Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi rafa'a qadra awliyaihi bil ilmi wal irfan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa syarrif wa azim ala hadzan nabiyyil karim, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin ba'da an a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, dzikrul anbiya'i minal ibadah wa dzikrus salihina kaffarah. Atau kama qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim, amma ba'd. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh zurriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam di mana pun berada. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh agama di mana pun berada, wabil khusus kepada seluruh zuriat Rasulullah atau para guru-guru yang telah berhadir di tengah-tengah kita, yang ampun maaf tidak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan pian, teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan bubuhan sidin dipanjangkan umur, sehat wal afiah, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian hadirin wal hadirat, alhamdulillah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama-tama, yakni untuk saling bermuwajah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna di antaranya adalah untuk wasilul arham, untuk saling menyambung tali silaturahmi. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah ke riban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang walaupun tadilah maulid apa tadi dibaca? Maulid azab. Nah, walaupun tadilah sudah dibacakan maulid azab, nah, tetap kita mudah-mudahan termasuk orang nang ahli salawat. Nah, karena bukan mudah lah, bukan mudah. Bahkan malam ini kan dirangkum dengan acara haul daripada salah seorang wali min auliyaillah, yakni Syekh Al-Arif Billah, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari atau Datu Kalampayan. Iyalah. Pokoknya salah bu manakib tadi lah. Nah, dasar salah jua nah, tabuan apa tadi? Apa ngini lih? Salah jumput berarti ulun tadi. Allah karim lah. Yang mana dengan pembacaan maulid tadi itu sesuatu hal nang luar biasa lah. Karena disebutkan di dalam kitab Hasyiah I'anatut Talibin juz ketiga, karangan Syekh Abu Bakar Syatha Ad-Dimyati. Apa ujar Syekh Abu Bakar Syatha Ad-Dimyati? Sidin menukilkan di sana daripada kalamnya, perkataannya Imam Suyuti. Ujar Imam Suyuti apa? Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullahu birrahmah. Tidak adalah rumah atau masjid atau tempat yang lainnya yang dibacakan pada itu tempat akan maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan, kecuali para malaikat mengelilingi dengan ahli setempat, wa ammahumullah birrahmah, dan Allah Ta'ala mencurahkan, meliputi akan tempat tadi itu dengan rahmatnya. Nah, Nah, itu maulid. Tambah-tambah lagi kita membaca manaqib sebagaimana yang dijelaskan oleh salah seorang tabi'in, yakni Sufyan bin Uyainah radhiyallahu an. Apa ujar sidin? Inda dzikril auliya tatanazzalu rahmat. Tatkala dikisahkan, dibacakan manaqib para aulia Allah Ta'ala itu, diturunkan beberapa rahmat. Tapi situ ada syarat. Syaratnya apa? Yakni diyakininya di dalam hatinya bahwa orang yang dikisahkan manaqibnya itu benar-benar wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua dah, rahmat keduanya itu. Kemudian dalam sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zikrul anbiya'i min ibadah. Menyebut, mengisahkan kisah para nabi itu ibadah. Maulid tadi kena, ya kan? Wa zikrus salihina kaffarah. Dan menyebut, mengisahkan orang-orang saleh itu adalah kaffarah, penghapus dosa bagi nang hadir. Itulah jadi harapan kita, mudah-mudahan malam ini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa, acara-acara nang kainilah luar biasa. Rahmat turun, dosa diampuni, tergantung keyakinan kita aja lagi, yakin kah, kada kah, ya kan? Nah, karena ini perkara ghaibiyat, perkara gaib, ya kan? Perkara hal-hal nang gaib. Nah, karena sebagian orang nang hadir maulid atau hadir acara haul itu sekedar hadir aja, atau umpat kambing tumbur bahasanya tuh kan. Nah, itu tuh. Kan bil maklum sudah kita rancak mandangar innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Hanya saja sah amal itu dengan niat, jar Nabi. Dan apa-apa ganjaran nang didapat itu tergantung apa yang ia niatkan. Kemudian sambungan hadis itu apa? Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fahijratuhu ilallahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Aw kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa, jar Nabi, hijrahnya itu, itu dalam riwayat dua, apa, dalam riwayat itu dua pensyarahan. Artinya, madahakan masalah hijrah itu, barang siapa, jar Nabi, orang tu hijrahnya umpat dari Mekah ke Madinah, nah. Memang niat dalam hatinya tu karena Allah dan Rasulnya. Fahijratuhu ilallahi wa rasulih. Maka hijrahnya itu sampai kepada apa yang ia niatkan. Artinya sampai kepada Allah dan Rasulnya. Itu ila, harful ghayah, kan, tujuan. Tapi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, dan barang siapa orangnya, Nabi, nang hijrahnya tu nah dari Mekah ke Madinah karena lidunya yusibuha, karena dunia nang handak digapainya. Artinya bil ma'lum sudah dahulu tu bubuhan Mekah tu ahli dagang, ahli tijarah. Tapi kalau nya Madinah ahli tani, harat bertani. Jadi tujuan umpat Nabi tu bukan karena umpat Nabi kada, tapi tujuan handak bedagang wara ke Makkah, ke Madinah tu. Nah. Atau karena bebinian nah handak dikawininya. Kalau dalam syarah hadis tu ada ngarannya Muhajir Ummu Qais. Inya tujuannya ke Madinah tu manunti bebinian nang dirindanginya. Maka hijrahnya itu sampai kepada apa yang ia niatkan. Dalam artian situlah timbul kaidah, di antaranya dalam kitab Risalatul Mu'awanah karangan Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, apa, masalah niat di sidin itu sangat diperlukan, bahkan sebagai sah kadanya suatu amal itu tergantung dengan niat tadi. Perlunya niat dalam setiap hal kebaikan. Tapi kalau dalam hal maksiat, walaupun niatnya bagus, tetap kada kawa dibubujurakan. Artinya ujar Imam Haddad apa dalam kitab Risalatul Mu'awanah itu jelas, wan niyatu la tu'assiru fil ma'asi syai'an. Bermula niat itu tidak berfungsi, tidak berbekas, tidak berguna pada maksiat apapun. Nang perlu niat waktu acara amal kebaikan. Sembahyang sama-sama sembahyang ganjarannya lain, sama-sama tulak haulan ganjarannya lain, tergantung apa-apa nang kita niatkan. Nah, tapi itu kada kawa ditangguh. Wah, misal ikam ni anu niat salah, kada kawa. Hati. Mahallun niyah fi qalbi itu, kecuali kita ada deteksi hati halah. Nah, itu ti. Maksud ulun tu apa? Kita tingkatkan waktu acara hadir-hadir ini kita lebih kita tingkatkan lagi. Nah, itu tu lah. Kemudian ada jumput ngini ulun lah. Ih, salah jumput tadi nah. Ulun tadi pagi tadi di Hambuku Raya, siang di Sungai Haji, malam tadi hanyar datang. Nah, jadi tuntung mandi bisa tu begesak-gesak ya, taambil manakib gini berarti lah. Nah. Ya, ini. Pas aja pang, ini nang tasalah, salah jumput. Tadi sun siapkan pada siang tadi. Artinya ada sholawat ampun Datu Kalampayan tuh. Ulun maambil sanad ijazah. Manakib ngini bukan minta, tapi diberi. Diberi oleh Tuan Guru Haji Abdul Malik waktu ulun semalam tu ngisi acara di Seruyan, tapaumbai lawan sidin. Nah, tahu ai kalo lah Tuan Guru Haji Abdul Malik bin Haji Muhammad Zainuddin. Nang tahu lah. Itu pimpinan UAM, Ukhuwah Angkatan Muda Zuriat Datu Kalampayan. Malam tu asik bacuur hanya kana julungi sidin nih. Dari sidin, sidin tu maambil karena Guru Irsyad Zain langsung, nang mana Guru Irsyad Zain tu mangarang daripada kumpulan Risalah Syajaratul Arsyadiyah. Nah, itu ti. Nah, ini sedikit kita tabarukan lah membaca manakib Datu Kalampayan. Nah, sebagaimana nang kita hauli pada malam hari ini. Yaitu apa? Datu Kalampayan tadi dilahirkan, nah, di sini beda sedikit nah. Malam Kamis jam 3 dini hari, tepatnya tanggal 15 Safar. Dalam riwayat lain tu malam Jumat padahal. Tapi kada masalah lah. Safar 1122 Hijriah bertepatan dengan tanggal 19 Maret 1710 Miladiah. 300 tahunan deh jaraknya lawan kita. Tetelah di sidin lahir bulan Safar. Jadi nang dudi jangan lagi bila anak lahir bulan Safar abut. Pacang pangarasan, pacang macal itu ini sarabaan. Ya kah? Ini Datu Kalampayan Safar lahirnya. Ya kah? Dan banyak lagi wali-wali nang lain lahir bulan Safar. Tahdus bin Ni'mah ulun pun bulan Safar, 14 Safar malam Jumat ulun lahir. Tahdus bin Ni'mah itu. Alhamdulillah kada macal-macal banar. Seorangnya jua lah. Ada bulannya, kada disalahakan. Nah, ini lah, ini banyak kan sepalihan kita di kampung rajin. Bila bulan Safar anak abut kaya menyasal tu melahirakan kenapa kah? Tuh kada itu tuh. Ya Allah lah. Beliau ialah Al-Arif Billah Asy-Syaikh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari. Wa kana rahimahullahu ta'ala rajulan salihan wara'an aliman bi jami'il funun, amilan bi ulumihi muftiyan fil biladil Banjariyah. Ini sidin nih. Dan adalah dia Tuan Syekh Muhammad Arsyad rahimahullah, seorang laki-laki yang saleh, lagi wara, lagi alim dengan segala fan-fan ilmu, mengamalkan dengan ilmunya dan memberi fatwa di daerah Banjar. Ini Datu Kalampayan nih. Lahirnya tahu sudah bulan Safar, ya kah? Kemudian seorang laki-laki sidin nih yang saleh. Ngaran saleh tu napa? Nang ngaran saleh tu ujar ulama yakni ai man adda huquqallah wa huquqa ibadih. Nang ngaran saleh ngitu yakni orang yang menunaikan hak-hak Allah dan menunaikan hak-hak hambanya Allah. Contoh, anak yang saleh, inya taat kepada Allah, sembahyang, puasa, apapun yang diperintahkan Allah Ta'ala digawinya. Dan hak-hak seorang anak nang saleh tadi, yakni berbakti kepada kedua orang tua, itu disebut anak nang saleh. Misal inya penyambahyang haja, harat baca Quran, tapi lawan kawitan wani, suara kada nyaring pada kawitan, itu belum bisa dikatakan saleh. Karena ampun maaf, wahini banyak kakanakan samantang sudah alim, samantang sudah pesantren, tamat, hafal Quran, bisa baca kitab lancar, hadis mahadis di kapala, kawitan dimamayinya. Nah. Ya kah? Jangan sampai lah, jangan sampai. Padahal kan terkadang kawitan ini kan tahu meongkosi haja. Sidin kada tapi maham agama tu nah. Tapi handak menjadiakan anak tu orang nang bapangatahuan, masukakan sidin ke pasantren. Nang ngaran kejahilan sidin terkadang batuduhan ni tasalah kawitan tu. Misal lah babinian tu nah, santriah, sakulah, batu timbul misal kawitan batuduhan, "Oh, Aloh, caka belajar ikam babingking-bingking, kawanan sakalas ikam kawinan sudah, pabila jua ikam ni kawin?" "Ma, Ma, qala Allahu Ta'ala, la taqrabuz zina," aja. Bubungulan. Langsung qala Allahu Ta'ala. Ini kacau nih. Lah, kacau banar nih. Langsung qala Allah, qala Rasul. Harusnya bagus-bagus. Artinya kawitan tuh menyuruh kayak itu kan salah tuh. Kita bagus-bagus menuduh, apa, menyahuti tuh. Doakan haja, Ma ai, mudahan ulun tatamu nang halal nah, bagusnya. Langsung qala Allahu Ta'ala, oh, udah di. Ya, kacau nih, nah, itu terkadang adalah, itu kadang penyakit bubuhan santri bulik ke rumah, dituduh kawitan, timbul nang qala, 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 qala. Nah, ini kacau ya. Kacau banar. Itulah. Jadi harus hati-hati kakawitan, hati-hati. Nah, kemudian pulangan nang ngaran saleh tadi, man adda huquqallah wa huquqa ibadih. Yakni misal seorang suami atau laki nang saleh, inya bakti kepada Allah, menunaikan hak-hak Allah, apa diperintahkan digawi, dan orang tu pasti menunaikan hak-hak bininya, hak-hak anaknya. Itu teh. Binian nang salehah, inya menunaikan perintah Allah dan bakti kepada laki, apa hak-hak laki, itu nang ditunaikan. Nah, lagi masalah wahini pian lah, agak-agak kacau zaman wahini nih, akibat HP, ulun merasa banar. Puasa tadi ada beberapa kasus, ulun 20 hari di Palangka, datang ke rumah, hidup 21, ampat kasus dalam seminggu, sama kasusnya. Apa? Akibat belajar di HP kalo. Jadi apa kasusnya tu? Sama, lakian berataan nang curhat kan ulun. Apa kisahnya tu? Kaini. Inya menuntut hak-hak haja. Artinya dalam artian tu kaini. Bamasak lain kewajiban bini, bababasuh lain kewajiban bini, batatapas lain kewajiban bini. Satahun nang laki manyandang kada sanggup jua, paksa jua takisah. Kayapa guru ulun, guru aja. Bujurkah ngitu? Jar ulun bujur ai, kada salah kada. Bahkan jar ulun manyusui anak gin lain kewajiban bini jua. Umalih aja. Kayapa pang? Hadang jar ulun dulu, jangan sampai situ aja ikam. Sampai situ aja bajingkaran. Kawa binian di belakang lah. Jadi apa? Kalau kita bahas fikihnya memang bujur. Bujur. Kewajiban bini itu dua aja. Urusan pelayanan servis di kamar lawan bakti kana laki, taat kana laki itu ja. Kalau hak, kalau kewajiban laki itu lima nang nyata dahulu. Pertama makannya, nang kedua pakaiannya. Kalau menurut mazhab Imam Syafi'i dua lembar dalam setahun, karena satu lembar itu satu musim. Kita ada dua musim, musim panas lawan musim dingin. Dua lembar cukup setahun. Yang ketiga, rumah nang layak tinggal, misalnya kaguringan tu nyaman. Kemudian nang keempat, pendidikan ilmu agama nang fardu ainnya. Apabila kada kawa mendidik, suruhlah bini ka majlis mana, ka majlis mana kah. Kiraan mencukupi kekurangan ilmunya itu. Nang kelima, pembelaan atau kasih sayang. Kalau sabatas itu haja ya kaitu pang dah. Kalau sama-sama menuntut kewajiban. Tapi kalau kita bicara akhlak, kayapa Sayyidah Khadijah, kayapa Sayyidah Fatimah sebagai apa, sebagai pemimpin kaina binian di surga, kayapa sidin? Sayyidah Khadijah bisi ratusan anak buah. Tapi manyurungi Nabi masalah basasadian, masalah makan, sidin langsung. Ya kada? Itulah kenapa di antaranya jar ulama Sayyidah Khadijah itu dapat salam daripada Allah Ta'ala. Itu sebabnya nang lain kewajiban sidin, sidin gawi. Sayyidah Fatimah waktu manggiling gandum, tangan lingsak, menangis. Jadi Sayyidina Ali ini maras jua malihat. Jadi ujar Sayyidina Ali, ayu pang kita bapadah kana abah, ibarat bahasa kita tu kan kurang lebihnya bapadah kana abah. Abah hanyar umbah menang perang. Memang kebetulan saat itu Rasulullah habis menang perang. Artinya kita minta jariyah pang, minta pembantu gasan mangganii kita di rumah. Bapadah ai kan Rasulullah, dadangi Rasulullah, ujar Rasulullah apa, wahai Fatimah putriku, jangankan saikung, lima sanggup aku maadakan. Artinya tu jangankan saikung, lima sanggup maadakan. Tapi ujar Rasulullah apa? Wahai Fatimah, ini memang bukan kewajiban ikam melayani laki segala ini, kada kewajiban ikam. Tapi jar Rasulullah apa, tatkala nang lain kewajiban ikam ngitu ikam gawi, contohnya kaya manggiling gandum, ibarat bahasa kita wahini tu basasapu rumah, batatapas, bamasak, itu ini sarabaan. Itu apa jar Rasulullah? Satu keringat, bahasa kita tu paluh, satu paluh nang gugur berkat melayani laki tadi tu nah, nang itu lain kewajiban kita, nang lain itu lain kewajiban bini. Satu tetes keringat ngitu Allah Ta'ala sediakan tujuh parit antara engkau dengan api neraka. Itu luar biasanya tu. Binian ai. Nah, ya kacau kan tu pian. Maka nang sulit tu terkadang lulusan pesantren, nah, antah sambil guring kah belajar kada mengerti jua lah. Ya nang kacau lah. Jar ulun padahi aja kan nang laki. Jar ulun kalau nya kaitu ikam siapakan sakali makan tu saganggam baras, baju dua lembar satahun, ka rumah nang sacukup nyaman guring haja, belanja jangan dijulungi. Kalau hitung-hitungan dah. Nah, ini kacau lah, kacau lah. Apa tak situ lah, pas ai soleha. Lagi wara, Datu Kalampayan ni, wara itu artinya berpelihara daripada yang haram. Nah, ini kita nang berat. Berat. Akhir zaman ni berat masalah wara ni. Karena Rasakan lah gitu lah. Wayah ini masalah muamalah kayaknya sudah kurang dibahas. Ya kah? Halal haram tu kurang banar ulun rasa tu. Jarang lagi ada orang bahas masalah bab muamalah tu, jarang lah, jarang. Wara tu berpelihara daripada yang haram, nang syubhat gin kada mau, itu wara. Nah, kita wahini cek bamodal usaha riba, ya kah? Takadang modalnya halal, cara bajualannya nang tasalah. Apalagi banyak masalah muamalah nang kita tasalah terkadang karena jahil kada belajar. Banyak kalo rajin nang contohnya bab rahin tu banyak banar ulun lihat di kampung tu tasalah. Sandaiakan kandaraanku ya 10 juta. Ih ai dah, ai dah. Kaitu wara akadnya. Betul dipakai oleh nang manyandai. Nah, ini zalim banar tu. Nah, sandai HP misal. Banyak tasalah mantinya kalau sanda-sanda tu harus pandir bujur-bujur dahulu. Nang ngaran sanda tu sekedar jaminan. Misal kita sandaakan kandaraan sabuah, berapa? 10 juta, 2 bulan. Nah, selama 2 bulan ni kada boleh dipakai. Kada boleh dipakai. Kecuali karena bila sudah sampai tempo, nang saikung tadi kada kawa bayar, hanyar boleh memakai. Nah, itu tuh. Atau kecuali ha, bepadah mulai awal nih, kusandakan kandaraan lah 10 juta dalam tempo 2 bulan. Tapi kam bila handak makai, pakai haja kada papa. Nah, itu kada papa dah. Akadnya aja. Sama kan nang kaya terkadang tuh nah, kalaunya kita kredit, nukar kandaraan Nmax 40 juta, 3 tahun kah 2 tahun gitu, tahu jua lah, ada suah kredit kandaraan ulun. Ya kah? Itu halal, kada apa-apa. Tapi terkadang akal nih main. Caka behutang ka bank 30 juta aja. Nyata 33 juta aja, 7 juta behujung, tapi haram. Lah, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Tiap-tiap hutang nang maambil manfaat pada itu hutang tuh hukumnya riba. Hati-hati banar lah, hati, apalagi bemodal. Nah, jangan sampai kan kita tahu sepaling halus dosa riba itu sama bazina lawan kawitan kandung. Nah, kita takutannya adalah, nah, itu pang dah wahini ya, tang intinya biasakan hidup itu belajar nang dilajari Nabi tu nah. Apa jar Nabi? "Unzuru ila man huwa asfala minkum." Pandanglah masalah dunia tu kepada orang yang berada di bawah kalian. Kalimatnya asfala pulangan, ada ziyadah hamzah di sana, pertambahan. Asfala tu artinya apa? Sepaling bawah di antara kalian. Kalaunya kita memandang orang nang di bawah pada kita, insya Allah kada tapi terlena tu dengan dunia. Nah, melatihnya tu mulai kakanakan pang. Nah, tahu sudah tuha bisa jua kita latih. Di antara melatih cara nang kaya itu apa? Hindari mengkredit tu satu. Satu, tu ulama melajari kredit tu jangan. Kredit halal, tapi kalau handak melatih hidup apa adanya, hindari kredit. Nah, ini hidup ni sebujurnya handak tanang kita jua, handak sakit kita jua. Nah, artinya jangan tertipu dengan orang nang pakaian mewah, kendaraan mewah, mun tantu nyaman. Nah, ini tanggal 27 sudah aja parak tanggal 1, mana duitnya? Mana mun tantu nyaman? Ya kah? Apa adanya aja lah. Lawan kita pakai akal, akal sehat tu dipakai. Nah, dalam artian tu apa? Kalaunya baju buruk, ya kan, baju buruk. Nah, tapi kontan, kada jadi pikiran. Ada nang saikung baju bemerek 5 juta selambar, ya kah? Tapi kredit, sakit jua. Itu akal nang pertama nang kita pakai supaya kada berpikiran. Nang kedua, misal pulangan tu timbul di pikiran ulun sorang pang lah. Tu pengalaman ulun zaman sakit. Artinya apa? Oh, aku baju buruk, heeh. Tapi tulak ke pengantin, jar ulun sama haja surungannya. Orang ayam seorang ayam jua. Kada karak nasi tu, kada disurungi orang, ha. Tenang pulang pikiran. Bahari ulun kandaraan Scion, kakuanan Nmax, nukar buhannya berataan. Maka mengkredit ulun kada bahari. Nang buruk tu pang bahari, tuhuk ugai lemari kan gitu. Nah, sambil maajar, sambil begawi bahari. Nah. Buhannya karena bila parak bulan 1, abut mencari bayar tu nah. Jar ulun nyaman saurang berarti nah, walaupun kalah merek ya kah. Kurang gagah pang tapinya, heeh. Itu teh dahulu, ulun pernah merasai sakit tu kaya apa? Pernah. Artinya tu bahari babulik di Jawa tu dahulu tu sambil bagawi lah, sambil maajar, siang bagawi, malam maajar, karena kita maajar kada bagaji dahulu tu lah. Itu teh lah didikan abah luar biasa. Alhamdulillah lah. Itu teh melatihnya kita melatih. Jadi sebujurnya masalah kehidupan ni kita aja kita. Kalau lalakian insya Allah nyaman, nang berat tu babinian. Nah, nang berat biasanya ya. Binian ni kan kadang baju tu saminggu lain keluar mereknya, saminggu lain ya, nang kacau tu lah. Kacau banar. Nah, alih jua lah, itu lah. Nang ya kalaunya ada duitnya ala kulli hal. Nang sulit tu kadada duitnya. Nah, sian lah, sian. Kemudian lagi alim dengan segala fan-fan ilmu. Nang ngaran alim tu apa garang? Apakah orang alim tu nang ceramah kasana kamari? Belum tentu. Kaya ulun ni kawa kah dikata alim? Belum tentu. Nang ngaran alim tu kita tahu al-alim mayattasifu bil ilm. Yakni orang alim tu orang yang bersifat bakalakuan dengan ilmu agama. Itu disebut alim. Walaupun orangnya bejual pintol, walaupun orangnya jadi kuli bangunan, tapi inya bakalakuan dengan ilmu, itu disebut alim. Jangan pian kira nang pakai ceramah kasana kamari tu alim, belum tentu. Banyak penceramah-penceramah marasuk sandal masih betis kiri dahulu. Alim lah ngitu. Itu nah halus aja dahulu, kita kada usah bahas nang lain, nah halus aja tuh. Jadi nang ngaran alim tu mayattasifu bil ilm, orang nang bersifat dengan ilmu, bakalakuan dengan ilmu, itu disebut alim. Walaupun apapun gitu, tukang sayur, kuli bangunan, apapun. Marasuk bajunya bagus, inya tata cara sunnah, oh tangan kanan hanyar tangan kiri. Ya kah? Marasuk sandal bagus, batis kanan hanyar batis kiri. Ya kah? Basalawarnya bagus, baduduk badahulu, batis kanan hanyar batis kiri, hanyar badiri. Ya kah? Itu nang disebut alim tu kaya itu. Makannya kaya apa? Pakai tangan kanan. Baduduk kada basandar tuh. Nang jar Nabi la akala muttaki'an, aku kada suah makan basandar. Kada badiri inya makan tuh. Nah, misallah bulang, tuan guru babulang cucuk pintol makan badiri luput. Ya kah? Lain alim itu kan, Nabi melarang lah. Basandar haja kada diberikan, apalagi intinya kan duduk makan tuh macam-macam. Ada kaya ini nih. Nang kaya hamba ini. Ada tarabbu' basila, ada batalimpuh, ada jua nang iqa', iqa' tu badangkak. Nah, ini kawa kita memakai waktu pian ziarah kah misal, kadudukan kadada, licak makanan dintu ada apa. Atau pas cucuk pintol tu tapakai. Nah, itu teh kada badiri itu. Nah, kada badiri. Jadi antaranya banyak cara-cara tu. Jadi nang disebut alim tu lah bukan nang pambacaan ka situ kamari, dak. Kada. Jadi jangan tertipu kita lah. Nah, lagi wahini ngalih ai tidak kisah lah. Allah karim. Hah? Itulah yang disebut alim. Jadi orangnya alim itu Kalampau ini dengan segala fan-fan ilmunya, mengamalkan dengan ilmunya dan memberi fatwa di daerah Banjar. Menurut riwayat tu sidin ini menguasai 35 fan. Sedangkan zaman saat ini 12 fan ilmu haja lagi nang ada. Nah, tahu pian lah. Wahini 12 fan ilmu aja lagi ada. Kalau zaman Datu Kelampayan tu sidin menguasai 35 fan ilmu. Hah? 38, 35 fan ilmu. Nah, fiqih, fiqih tu cabangnya banyak, usulnya ada qawaidnya. Nah, fiqih, tauhidnya tu macam-macam pembahagian belangan. Contoh ilmu alat haja lah, nahu, saraf, mantik, balaghah, ma'ani, bayan. Ilmu arud tu banyak tu, cabang-cabang tu lah. Wahini 12 fan ilmu tu haja orang-orangnya haja nang menguasai. Orang-orangnya haja pian lah. Orang-orangnya haja. Apalagi habis zaman sidin ni kaya apa, 35 fan menurut riwayat tu nang sidin kuasai, itu bukan hal nang mudah lah. Nya ilmu ni makin tahun, makin zaman, makin bakurang, makin dicabut. Nah, kan kita ada tu nah dalam hikayat-hikayat salafun salih dahulu ada seorang ulama nang luar biasa mangarang sampai 800 jilid kitab. Di dalam 800 jilid kitab, kitab Al-Funun lah, itu menurut kisah tu 400 cabang ilmu. Jadi wayahini, pian wayahini pun maaf ulun pribadi nahu saraf gin lucut. Ya kah? Nah, itu tih. Nah, jadi luar biasa lah, jauh banar kita, jauh banar orang dulu, jauh banar, jauh banar. Kemudian mengamalkan dengan ilmunya dan memberi fatwa di daerah Banjar. Nah, itu tih, nang alim memang itu. Nah, orang nang mengamalkan ilmunya. Wa kana Syafi'iyan mudarrisan wa huwa minal ulama'il masyhurin fi aqtaril ardil jawiyah syarqan wa gharban. Wa i'tarafu bi ghazarati ilmihi wa was'ati sadrihi. Dan adalah Datu Kalampayan tadi bermadhab Imam Syafi'i. Nah, ini nih pelajaran gasan kita. Jangan sampai taumpat aliran wahini nang mancampur aduk. Bagi kaya fitrah semalam tu abut banar tu berdebat habis-habisan. Duit bulih haja. Intinya luasi ilmu ngitu kisahnya. Mazhab Hanafi bulih haja. Ini nang kacau. Udah semalam tu nang babutan lah. Nah, memang bujur. Mazhab Hanafi boleh pakai duit, boleh. Tapi kan nang ngaran kita raya tu raya apa nang hanyar tadi? Idul Fitri. Id kembali. Ya mudik. Mudik tu kisah mudik. Al-fitr itu daripada kalimat fatara yafturu, futuran. Futur tu artinya makanan nang disantap awal-awal. Artinya kan hal aftartum, jar kalian telah sarapan. Sarapan maksudnya. Jadi 1 Syawal ngitu diharamkan Allah Ta'ala berpuasa supaya apa? Supaya 1 Syawal ngitu nang bakasnya kada boleh makan, timbul makan. Bahkan diharamkan berpuasa. Mantinya supaya lebih afdalnya tuh kaya apa caranya zakat fitrah ngitu dengan bahan makanan. Kalau bahas masalah mazhab Syafi'i ya jua perlu illah ini itu, ini bujur. Tapi kan kembali itu ke masalah kalimat Idul Fitri itu aja. Nah, ini ada nama intingnya pakai duit. Lucu lah. Memang kalau mazhab Hanafi boleh lah. Tapi hitungannya gandum. Sakilo gandum berapa? Habis 100.000. Nah, kali tiga. Nah, empat setengahan lah, tiga setengahan. Saikung urang kali betiga sarumah adalah sajuta labih. Lah itu tuh lah. Nah, jadi sudah mazhab Syafi'i. Kita bagus belajar mazhab lain lah, bagus, tapi kuatnya tuh nah sidin di Syafi'i. Jangan sampai kita talfiq, mencampur adukkan mazhab supaya memperenteng tuh, janganlah, jangan, jangan. Nah, mengajar, dan dia termasuk dari ulama yang masyhur dalam daerah tanah Jawi Indonesia, baik Indonesia Timur, Barat, dan mereka mengakui terhadap Tuan Syekh Muhammad Arsyad dengan baik, banyak ilmunya serta luas pengetahuannya. Itu Datu Kalampayan tuh. Kemudian lagi apa? Qad intafa'a bihin nasu rafi'ahum wadi'ahum kabirahum saghirahum fi ilmihi wa harakatihi wa qad rahala ba'dun nas ilaihi li talabil ilm min amakina ba'idatin huwa min salatini biladihi. Sungguh mengambil manfaat dengan dia oleh segala manusia, baik nang pejabat kah, nang kada bisi jabatan kah, tuha kah, anum kah, di dalam ilmunya dan gerakan, dan sungguh sebagai apa, sebagian manusia pergi menuju kepadanya untuk menuntut ilmu dan datang dari tempat yang jauh, dan dia termasuk sebagai penasihat para sultan di negerinya. Nah, ini Kalampayan nih, luar biasa sidin tuh. Kemudian lagi terus. Wa tilmizul arif billah asy-Syekh Qutbil Akwan, lahu auladun katsiratun dzukuran wa inatsan yablughu adaduhum 27 wa hajja ila Baitillahil Haram la yanqusu min 25 marrah. Dan adalah dia murid Al-Arif Billah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Dia mempunyai anak yang banyak, laki-laki dan perempuan, bilangan mereka itu sampai 27 tuh nang tercatat aja pang. Banyak lagi nang lain sebujurnya kalau kita bahas tuh, tidak usah. Dan dia berhaji ke Baitullah tidak kurang daripada 25 kali. Mudahan kita haji berataan gini lah. Nah, berkat manakib nih. Kemudian lagi, wa kana zar'an sahib iyalin katsiratin lahu zaujatun qad adala bainahunna fil qismati wa nafaqati wa ghairiha. Dan dia adalah petani. Behuma sidin. Mempunyai tanggungan yang banyak dan mempunyai beberapa istri. Sungguh adil ia terhadap istri-istrinya di dalam pembahagian giliran dan memberikan nafkah dan lainnya. Walahu tasanifu adidatun minhal fiqhu wa ghairuhu, wa min ajalli tasanifihi kitabuhul musamma Sabilul Muhtadin litafaqquhi fi amrillah, fi amriddin. Dan bagi apa, dan lagi bagian sidin apa, banyak mengarang kitab di antara fikih dan lainnya, di antara nang paling besar dinamakan sidin kitab Sabilul Muhtadin untuk memahami di dalam perintah agama. Itu lah. Kemudian lagi ada kita syahid di sini lah. Banyaklah kita nang syahidnya lah. Kemudian lagi setengah daripada keutamaan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, apa keutamaan sidin? Dari masa lagi halusnya, beliau sudah mendapat pendidikan agama daripada kedua orang tuanya sendiri yang saleh dan salehah, yaitu ayahandanya Abdullah dan ibunya Aminah, sehingga pada masa kecilnya sudah tampak kecerdasan dan kepandaian beliau di dalam beberapa hal, terutama tentang agama. Akhirnya Sultan pun berkehendak membawa beliau untuk tinggal bersama Sultan di istana atau keraton yang sekarang menjadi sebuah kampung yang bernama Keraton. Beliau diasuh oleh Sultan dengan penuh rasa kasih sayang dan penuh perhatian, dan banyak keajaiban yang terjadi di dalam diri beliau. Sini nang kita syahid, dalam artian apa? Mulai lagi halus memang berkat didikan kawitan nang saleh dan salehah. Nah, kembali masalah saleh salehah tadi. Jadi dalam artian tuh anak tuh kita lah, kalau nya handak bagus ya didikannya jua. Pertama makannya dipelihara. Kemudian kakawanannya diitihi. Nang katiga ya nang didikannya tu nah. Apa nang kita utamakan? Agama kah atau didikan dunia kah? Terkadang wahini anak masih halus sudah dilajari masalah bisnis. Nah, itu kacau balaluan lah. Terkadang wahini tuh nah, kita rasaakan lah. Terkadang wahini lebih bangga kayaknya anak tuh bisi gaji 30 juta sebulan daripada anak yang bisa membaca Al-Quran. Kayaknya adalah, kayaknya bangga banar. Anakku gaji 30 juta sabulan, tapi kada bisa mangaji, sambahyang kada mangarti. Nah, terkadang lebih himung nang 30 juta sabulan tadi gajinya. Nah, ini nang kita daur lah, daur banar. Sedangkan kena kita apabila masuk kubur, kelakuan anak tuh lah, kelakuan anak tuh nah, waktu di dunia kita sudah dalam kubur tuh. Itu anak tuh sebujurnya kada perlu inya berniat gasan kawitan, apapun amalnya otomatis sampai ke kawitan. Bila amal kawitannya baik, dapat baik dalam kubur. Anaknya kada karuan tampuh, nang kawitan dapat hangit. Nah, ini nih kita, kalau kita bahas kita kitabnya banyak tuh. Nah, banyak sebujurnya. Nah, jadi apa suksesnya Datu Kelampayan berkat didikan kawitan. Mantinya kita bila anak handak berhasil, harus, nah, harus sama-sama baik nang abah atau nang uma bisa-bisa. Nah, menggaduh mendidiknya ya, terkadang kita ya teh mulai lagi halus didikan sudah salah. Apa di antara salahnya rajin? Banyaklah nang kita lihat-lihatkan wayah ini. Nang ngaran jahil kawin. Nah, nya wahini kebanyakan pabila kawin, bila kawin. Itu pang kebanyakannya kada memikirkan kawin tuh nang kaya apa. Banyak wahini orang tahu kawin, tahu bisa ulah anak, menyusui anak kada bisa. Apa di antaranya pada orang banyak bungkai itu pang teh. Banyak nang melihat teh anaknya tuh bila ganal kaina atau disupan. Han salah mulai awal. Ya kah? Bapambarang, begaduh anak tuh pambarang terkadang, ya kah? Tih pian lah orang nang menyusui anak pada orang banyak, nang banyak nang melihat. Tih ya. Ganalnya kakanak tapi tahu disupan kada, walaupun kalakuan salah kada tahu disupan. Itu tuh lah. Belum lagi kita maayuni anak, mangguringakan anak tuh nang kada bisa, uma ai. Nyanyi-nyanyian nang kada karuan tampuh. Banyak tuh rajin ulun mandangar, ya Allah, lai lai lai. Apa lagu-lagu? Nah, ulun paling ingat sampai wayahini, ra tahu buhan pian tahu adanya lagunya. Ulun nah ingat banar tuh bahari lagu waktu ulun bejalanan kan, kawanan bahari. Ada acil-acil baayun anak. Lagunya tuh kan ulun sampai wahini masih ingat kan, zaman kakanakan pang lih ingat masih lagu ngitu apa? Lucu. Apa lagunya? Kambang waluh malarak sanja. Ingat banar lagunya tuh. Ada yang tahu lah? Mamutiki tunggal kakian, bila aluh handak balanja, minta duit kalalakian. Iya, ganalnya tuh jadi pelayan warung jablay itu enak. Nah, jadi lagi lu sudah salah menggaduh lah. Yang kacau tuh lah. Nah, itu buhan jahil lah. Amun orang nang berpendidikan tuh apakah? Tahlil kah, salawat kah nang dibacakan, nah, sebab pahala jua nih gak ada lah. Maayun anak sudah luput lagunya. Nah, itu lah. Nah, ulun masih ingat banar itu lagu tuh han. Lagu urang bahari itu. Masih kakanakan ulun tuh bejalanan mereka dulu mendengar nang orang maayun anak. Bakalikir sih ulun tuh bahari tuh. Mendengar, didengarakan. Ini hafal sampai ini hafal ingat masih han. Dalam artian tuh apa han? Nang lagu ngitu tuh nah, zaman ulun kakanakan paling umur 7 tahun kalau ulun mendengar itu han. Hafal han, dalam artian tuh kita kakanakan tuh nah, mulai wayah ini kita jua nang ngaran apa jar ulama jua, bukan ulama, pepatah, artinya maukir di masa-masa kakanakan tuh seperti maukir di atas batu. Nah, artinya tuh apa? Mulai kakanakan tuh harusnya kita masukkan di situ ilmu-ilmu agama nang kiranya mudah hafal tuh apa. Nah, itu bagusnya pendidikan, apa, mendidik anak tuh lah. Kemudian lagi, taringkas saja sudah. Hah? Sesudah dewasa Tuan Syekh Muhammad Arsyad, beliau sesudah dewasa dikawinkan oleh Sultan dengan seorang perempuan yang salehah, yang taat kepada suami serta sabar di dalam melayani suami. Beliau bernama Tuan Bajut. Kecintaan beliau terhadap suami sangat dalam sekali, sehingga apa saja akan dilakukan suaminya, beliau menerima dengan penuh keikhlasan. Sekalipun beliau ditinggalkan oleh suami menuntut ilmu ke tanah suci Makkah, beliau menerima dengan lapang dada, walaupun beliau sedang hamil pertama istri yang tercinta ini bermakam di Desa Tungkaran. Berdampingan dengan makam salah satu sahabat Datu Kalampayan, yakni siapa? Syekh Abdul Wahab Bugis. Ini nih luar biasanya bini lah. Luar biasanya bini Datu Kalampayan nih waktu betianan, tianan pertama. Hah. Datu Kalampayan handak sakulah, handak tulak ke Makkah pulang memperdalam ilmu, diizinakan. Wahini awam ada binian nang kaya itu, ya kah? Wahini pian banyak sudah kejadian. Mun di sini kan lain pang dibacanya. Di wadah kami tu kan maiwak, ya kalo. Nyatrum malam. Nangapang ka majelis tu nang bini cak lagi manyatrum ha abahnya ai. Taulih duit ha. Banyak pian wadah ulun nang kaya itu tu banyak. Yang di sini kadada kalo lah. Ada di sini pada lo ke pasar buka malam kadada kalo lah. Jadi laki tu ka majelis dah kawa. Sariki nang bini, cak bujur jua pang. Jadi duit kada, cak begawi nyatrum, ulihi duit jahan. Wadah kami tu banyak nyatrum, bila hari malam nyatrum tu pang tu lah. Sian jalan han. Tetamu bini nang kaya itu, apalagi nang ditinggalakan gini, ditinggalakan untuk menuntut ilmu agama, bah awam ini binian ada awam nang kaya itu lah. Lapah banar cariannya lapah. Kemudian berangkatlah menuju tanah suci Makkah Al-Mukarramah menuntut ilmu dengan kecintaan Syekh Muhammad Arsyad pada ilmunya, beliau minta izin dengan sultan untuk menuntut ilmu ke Makkah, apa, ke tanah suci Makkatul Mukarramah. Atas izin sultan, berangkatlah beliau ke Makkatul Mukarramah dengan meninggalkan istri yang tercinta yang sedang hamil pertama. Demi ilmu lah, demi ilmu sidin luar biasa. Ini nih nang apa lih biasa kita tu lah, larang ilmu, larang lah, larang banar, larang banar. Tapi kena ayo aja pian, berkat ilmu tu luar biasa kena kembalinya tu nyaman banar. Karena kita hidup ni bila kada beilmu kadap bahahar, bahahar tu pang sudah ya hukum tu nang kira-kira aja, kira-kira aja lah. Ya kan? Banyak nah hukum kira-kira tu sudah wahini keluaran. Nang ujar anu, ujar anu, ujar anu, ujar anu. Nah. Jadi nang kita syahid di sini apa? Kalau kita bahasakan manakibnya panjang lebar. Artinya perjuangan Datu Kalampayan sampai di derajat kedudukan yang begitu tinggi. Selain didikan kawitan apa, semangat sidin untuk belajar tu nah, nang kita ambil pelajaran. Dalam artian tu apa, berusahalah kita saat ini tuha baik anum sama-sama menuntut ilmu. Karena dengan ilmu tu derajat manusia tu terangkat. Dan wali tu kada pacang diangkat Allah Taala jadi wali kecuali orang tu beilmu. Maksud ulun apa di sini? Karena kita tahu aja kalau wahini sudah zamannya agak aneh. Masa ulun nah. Wahini apalagi nih musim haulan nih kan. Banyak wahini cuur bacuur, cuur bacuur, cuur bacuur. Aku juriat Datu Kalampayan. Itu nang dibahas. Ini sudah ulun pandirkan lawan guru-guru tuha. Ini waktu ulun di Beringin ini bacuur, bacuur, bacuur. Kamu orang mana sidin? Barabai. Abah, tahu bujur. Mama Nagara. Nagara di mana sidin? Habirau. Tahu lawan Muallim Samsuni? Kai jalan. Oh, berarti kam ni buhan Abu Nuaim ngini, ngini, ngini. Tahu ai jalan. Berarti kam ni juriat jua. Jadi ampun maaf guru lah. Juriat siapa, siapa kah? Nang ngaran ulun, ulun mulai SD sudah diajar abah. Ulun mulai SD itu sudah tasrifan jurumiyah kitab tu sudah membaca. Jadi ulun nang paling ulun ingat tu waktu kelas 5 SD. Waktu itu membaca kitab An-Nasaihud Diniyah wal Wasayal Imaniyah. Rasanya masih bab-bab awal. Situ ada kalam Imam Haddad, apa ujar Imam Haddad, "Faja'alal karamata indahu ay indallah bittaqwa la bil ansabi wala bil amwali wala bi syai'in akhar." Maka telah dijadiakan kemuliaan seseorang itu di sisi Allah bittaqwa, dengan ketakwaannya seorang, dengan mujahadah kesungguhannya, dengan ilmunya, dengan akhlak adabnya, dengan perjuangannya seorang, la bil ansabi, bukan dengan garis keturunan, wala bil amwali, bukan dengan harta benda, wala bi syai'in akhari, dan bukan dengan sesuatu jalan selainnya. Dalam artian, ingat banar ucap abah tulun, ikam bila walaupun anakku, sidin, mun ikam mancuntan, aku nang masukan ikam ke penjara. Ingat banar ulun tu. Intinya supan, supan banar bakaku anak siapa tu, supan bahari itu supan. Inya di Pamanggih itu sampai peguruan bahari kada tahu ulun anak siapa. Karena rata-rata guru Pamanggih itu murid abah. Waktu di Makkah tu rata-rata murid abah. Tapi supan. Seorang wala, kawitan alim, seorang wala. Nah, itu teh. Ini pelajaran gasan kita. Kita syahid daripada manakib ini, perjuangan sidin tu nang luar biasa. Kalau memang kita Kalimantan ini hampir rata-rata sejuriat sidin. Ayo, pian guru-guru nang mana rata-rata juriat sidin. Tapi maksudan ulun tu apa? Nang kalangan-kalangan nang saat ini nih, kalau nya mancari nasab tu bagus. Oh, aku datu, Datu Kalampayan misal nih. Caranya tu apa? Oh, harusnya aku nih maumpati jalan tariqah sidin. Maumpati kaya apa kalakuan sidin. Ini kaya bukan untuk yatafakhar bin nasab, bukan untuk berbangga-bangga dengan nasab, kada. Nah, karena kehancuran Dari Muhaddad jua, masih dalam kitab nang sama, buka beprak hari tu ada sini membahas masalah minal muhlikat, daripada orang-orang nang celaka tu apa? Di antaranya ujar sidin apa? Ightiraru ba'dil usati wal mukhallitin ala salahin abaihim wa ajdadihim min ahli ilmi was salah. Besandarnya sebahagian ahli maksiat yang teledor itu apa? Kamana besandarnya? Ala salahin abaihim wa ajdadihim min ahli ilmi was salah. Inya besandar atas kesalehan abahnya, datu-datunya. Nang mana abahnya, datunya itu daripada orang nang ahli ilmu dan memang saleh. Tapi kayapa kalakuannya? Ma'a tarkil iqtida'i bihim fi akhlaqihim wa af'alihim wa aqwalihim shalihah. Tapi ya beserta meninggalkan, kada maumpati jalan abah datu-datunya tadi pada akhlak-akhlak mereka, perbuatan-perbuatan mereka, dan perkataan-perkataan mereka yang baik. Wa dzalika minal ghururil madhmum, dari Muhaddad. Maka demikian itu adalah orang-orang nang tercela, tertipu, tercela, ghururil madhmum, tertipu dan tercela, wal humqil fahsy, dan kedunguan yang sangat hina. Bahasa kita tuh kabungulan nang sangat hina. Itu teh. Dalam artian tuh apa? Kita silahkan nasab apapun. Alhamdulillah kita kalau memang dari jurit orang mulia, tapi jangan sampai sebatas di situ aja. Misal kita lah, misal aja tuh nah, jurit Datu Kalampayan, aku jurit Datu Kalampayan. Datu Kalampayan tuh 35 tahun sekolah, bahkan lebih. Ya kan? Sidin waktu di Banua belajar ka Makkah 30 tahunan. Kalau dalam Alkitab 30 tahun sidin belajar. Ayo. Saurang belajar panguliran. Lucu kalau kan tuh paling tuh. Udah tuku bakaramat misalnya. Sidin bakubah ganal. Sekarang apa kelakuan? Bakumbah nyamuk jadi gardu main dom, main FF ya kan? Main slot ya kacau tuh. Bakaku jurit Datu, nyupani, nyupani tuh lah. Kita kada usah masalah bakaku jurit wali lah, kada usah. Kayak ini aja, misal lah, sini ada kah polisi? Ada kah? Ada. Nah, misal tuh lah anak polisi. Anak polisi itu lah, anak polisi. Abahnya polisi, umbah tu si anak ini tulak misal ke Banjar, ke jalan raya nang harusnya taat peraturan nah. Kan abahnya kan abdi negara, seharusnya kalau sebagai anak polisi itu lengkap kan pakaian, nih kada. Tulak bakandaraan, baplat kadada, basapion kadada, basim kada, bahelm kada, bakaku anak polisi. Menyupani kah kada kah? Menyupani banar kakawitan, sama tuh kita. Nah, ini pelajaran nah. Nah, jadi silahkan. Karena nih rami lagi, rami-raminya nih ulun dangar kalangan muda bacari nasab nih rami banar. Nah, ujung-ujungnya bakaku Habib tuh, nah, cacau banar. Ya, nang piasat tuh lah. Nah, supan kita, supan, nah, supan. Masalah juriat-juriat tuh bagus mencari supaya tahu udah tuku orang-orang baik. Kenapa aku kelakuan kayak gini kada cucuk nah, ha? Itu teh, itu bagus saja, bagus saja lah. Bagus saja. Nah, itu di antaranya kita syahid daripada manakib sidin. Nah, perjuangan sidin tentang kita contoh. Nah, kita contoh perjuangan sidin tuh kayak apa. Nah, kalau kita memandir keramat ada di imbahnya. Nah, kadang pun maaf, ulun termasuk salah seorang nang kurang katuju memandir keramat wali-wali ini, kurang katuju. Kanapa aja ulun paling sabuting dua mengisahkan keramat tuh. Karena kayak ini, keramat tuh memang bagus dikisahkan. Tapi zaman saat ini kayaknya tuh bila manakib timbul keramat haja nang tahu, timbul hayalan tuh ilmu kesaktian, ilmu kadidjayaan ini nang kacau. Nah, kadada kita pikiran tuh handak meneladani akhlak sidin kayak apa tuh kadada lah. Keramat tuh bagus dikisahkan, tapi cukup sabuting dua. Karena kita tahu nang keramat itu anugerah Allah Ta'ala nang diberikan kepada kekasihnya. Nah, tapi karena karamian karamat, ya wahini banyak timbul orang nang kisah bakaramat. Mantinya rancak banar ulun sampaiakan apa di dalam kitab, di antaranya tuh Jami' Karamatil Aulia, dalam kitab Risalah Qusyairiyah, nang lebih jelas dalam kitab Bustanul Arifin karang Imam Nawawi. Sidin sudah menjelaskan, membagi sidin, tapi itu ada masalah fasal, bab khusus membahas apa, al-farqu bainal mu'jizati wal karamati. Pembeda, perbedaan antara mukjizat dan karamat. Kalau mukjizat tuh kita tahu itu anugerah yang diberikan Allah Ta'ala kepada para nabi, itu mukjizat. Tapi kalau karamat, anugerah yang diberikan Allah Ta'ala kepada para wali. Dikuati sidin apa situ? Annal anbiya'a alaihimus salatu wassalam ma'muruna bi izhariha. Bahwasanya para nabi alaihimus salatu wassalam itu diperintahkan oleh Allah Ta'ala agar menampakkan mukjizatnya. Itu nabi. Sedangkan para wali, wal waliyu yajibu alaihi satruha wa ikhfa'uha. Sedangkan para wali, wajib atas orang wali tadi menyembunyiakan dan merahasiakan keramatnya. Inya taungkai dengan sendirinya. Kada batampai itu. Nah, bukan wali itu kada boleh nampak. banyak wali tu nang nampak karamatnya, tapi kada dikahandaki. Bahkan orang wali tu inya tatkala katahuan karamatnya, inya lebih supan daripada babinian nang waktu inya haid kalihatan orang darahnya, lebih supan lagi wali tu. Lah, tete. Maksud ulun apa di sini? Bila pian tatamu orang-orang lah, nang inda aneh-aneh, nang inda bongkai karamat, nah, dicek dahulu syariatnya kaya apa. Tahu Amuntai ini masuk kadanya lah. Banyak daerah-daerah lain sudah kemasukan nih. Nang bakaku wali. Karamatnya napa? Karamatnya bisa manambai urang, memberi banyu pangabulan, ya kah? Orangnya pulangan tahan suduk, tahan timpas, tahan singsu. Nah, itu teh. Banyak wahini pian. Nang hanyar tadi ulun nang kecewa banar tu apa? Orang kampung, beberapa orang kampung bungulinya apa? Bakaku wali. Murid, bakaku murid Nabi Khidir. Umbah tu pulangan inya bisi surban. Surban tu dijualnya sahiris 15 juta. Nah. Iya pian. Sakali dicek-cek di Shopee ada surbannya tu 1.000 aja, sebungul kira. Inilah bakaku murid Nabi Khidir, bakaku murid Wali Songo, iya kah? Ada lagi nang inda aneh tu, bakaku bisi hadam malaikat. Nah, banyak ja nih, wahini nih. Di galang bisa menyimpan, galangku nih hadamnya malaikat kam ja. Oh ya Allah, malaikat dulunya papainan, haratan. Tapi ada nang percaya, ini nang sulit lah. Jadi hati-hatilah. Wahai pian di Amuntai ini ada nang aneh-aneh kaya itu, sadang kita sikat. Sadang tu disikat lah aliran-aliran nang kaya itu. Inya buhannya tu bahadam. Bahadam jin. Tapi ampun maaf, amalannya tu memang amun kami sini ada kah lulusan Pamangkih? Ada kah? Lulusan Pamangkih, suah Pamangkih, suah ada kah? Ada kah? Kalau ada suah Pamangkih sini, mungkin angkatan bahari tu nah. Kami di Pamangkih bahari, itulah Pamangkih bahari tu. Itu zaman ulun tu masih ada rami ngaran ilmunya tu CS, Al Hikmah lawan Banten. Amalannya tu ayat kursi aja, sambahyang lima waktu. Tapi tujuannya pas supaya bahadam jin. Jadi rajin kakawanan tu bila di sungai nah aja. Tapulanting pian. Bacabur mulai aula tingkat tiga tu gugur kada papa. Sakalinya bahadam jin, padahal amalannya ayat kursi. Tatap salah. Jadi masalah itu ulun dulak sudah melihat di pondok tu, uma beluncat-luncat buhannya. Tapi belajar kada karuan tampuhnya kada pian. Asa sakti tu pang berasa, uma karami bila tengah malam tu buhannya no aja. Tapulanting, oh mama kada dasar pian, oh asik melihat tu serami rajin tu. Jin wara tu. Jadi jangan heran pian, jangan heran lah. Nah, itu tuh maksud ulun tuh lah. Jangan sampai bakaku wali, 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 wala sekalinya lah. Syariatnya diitihi, kaya apa sembahyangnya, kaya apa puasanya lah. Tapi banyak aja wali-wali tuh nang kada sembahyang. Bujur ai. Wali majzub. Majzub tuh daripada kalimat jazaba. Jazaba tuh apa? Artinya ditarik. Majzubun itu isim maf'ul. Artinya orang nang ditarik Allah Ta'ala basyariahnya. Kamanusiaannya tuh ditarik, karam sudah inya. Kada tahu di duit lagi, kada tahu di bebinian lagi. Ini bakaku majzub nang kisah kawa kada basing sambahyangan. Tawari binian mamilih nang bungas. Kacau. Ini mah lain lah, masih lain lah. Itu lah. Jadi hati-hati wahini lah, hati-hati kita akhir zaman nih. Ala kulli syai'in mudil wahini timbulan sudah macam-macam aliran pian dikit-dikit bakaku wali. Itu pang lah, hati-hati lah. Bila kita kurang pondasi ya taumpati itu lah. Maka pian, nah ini nih nang rancak, nah ini perlu jua kalau kaya buta tamu lah kaina lah. Ini terakhir nah ulun nah tahu ai nah. Terakhir. Apa? Kalau kaya kena pian tatamu orang tuh dasar inda malalain, inda sakti sedikit, bisa membawa ke Makkah. Ini suah tatamu orangnya. Dijapainya kita handak ke alam kubur, kawa melihat ke alam kubur. Sut. Tuh ulun pernah tatamu orang tuh karas, guruku tuh wali jinya. Langsung beguru ke Nabi Khidir. Aku jinya dibawa ke kubur kawitan, melihat kaya apa kawitan dalam kubur. Ka Makkah kawa aku jinya melihat sarabaan, mengisahkannya detail. Nah, jar ulun ni kan orang ni nah. Jar ulun batakun jar ulun, ikam jar ulun waktu ka Makkah lawan paguruanmu ngintu, apa-apa nang dilihat? Macam-macam nang kulihatnya. Daud itu ini sarabaan. Oh, jar ulun. Ulun kan sudah belajar. Ada di antara kan Datu Kalampai ini bisi hadam kalo. Datu Badakut Almuna. Nah, Datu Badok jar kita, Badakut Almuna. Nah, atau Balia bin Malkan. Malkan bin Balia itu ada macam-macam riwayat lah, guru-guru mengisahkan, ada madahkan sidin Badakut, ada madahkan ngaran sidin Malkan bin Balia itu macam Datu Bedok. Nah, itu wali kutub di alam jin. Itu kan sidin waktu menjemput Datu Sampat, waktu handak meninggal nang kawitan, itu kan ke Tambilahan tuh, mambili. Itu kaya apa caranya? Jadi dalam artian tuh ujar guru-guru tuh bepingkut di jubah mislah, di jubah tarabang. Jadi mulai Sapat Tambilahan sampai ke Martapura, sekejap mata aja. Tapi dalam situ dikisahkan oleh Datu Sapat, waktu aku baumpat lawan Datu Bedok tu sidin, aku malihat sungai-sungaian itu ini sarabaan tu malihat. Nah, jadi bila kalu kai kena ada orang nang pina kawa membawa kaya itu teh, tapi kita masih melihat sungai-sungai, gunung-gunung tu, berarti masih ilmu jin gitu. Nah, kalau nang asli itu biasanya blak hilang sampai langsung, kada ada apa-apa. Nah, itu teh lah, itu kalau kuai pina tamu lah, karena wahini ulun niat banyak banar sudah nang alir-aliran tu. Mun kada tatamu alhamdulillah mian lah. Mun rancak batamuan. Lagi daerah Kalteng wahini ya Allah, nang batamat sambahyang tu babanyakan. Mun kan bulan puasa tadi lawas tuh di Palangkaraya, itu banyak aliran-aliran. Nang herannya tuh apa? Guru-gurunya tuh buhan Hulu Sungai. Ya, nang kacau tuh. Ini ulun bingung jadinya lan. Pandiran Nur Muhammad Zatul Bukhti Allah Ta'ala pang nang dipandir aja kacau sudah lah. Sambahyang ada pian puasa kada lah itu tuh. Gua aku guru-gurunya Hulu Sungai namanya panih banar jarang. Aduh lah. Nah, itu tuh lah. Jadi hati-hati banar lah, hati-hati banar. Bukan mudah orang nang dikatakan wali itu bukan mudah lah, bukan mudah lah. Jadi kiranya lah itu aja nang dapat kita jelaskan, dapat kita sampaikan. Mudahan ada manfaatnya gasan kita barataan. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada malam hari ini, berkat manakib Datu Kalampayan, turun rahmat gasan kita barataan. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa kawitan kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan diluaskan rezeki kita nang halalan thayyiban, dimudahkan segala urusan kita, dipanjangkan umur kita, sehat badan kita fi taatillah wa rasulih, kabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah, berkat Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari Datu Kalampayan, sebagaimana berkumpulnya kita di tempat ini, mudah-mudahan takumpul pulang ada di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kiranya itu aja dapat ulun sampaiakan lah. Ulun lah banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Kalau kuai dalam kata-kata ulun ada nang kalimat-kalimat nang kada nyaman buhan pian dangar atau tingkah laku ulun nang kada nyaman buhan pian melihatnya, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha, zahiran wa batinan. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. اللهم صل على سيدنا محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، ونجاة من النار، والعفو عند الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. تقبل الله منكم.